utul ilma darajat. Sadaqallahul aliyul azim. Yang dihormati Bapak Bishik Kampung, Abu Imum, seluruh perangkat-perangkat kampung, ketua pemuda, dan seluruh jamaah sembahyang maghrib Aisyah rahimakumullah. Jadi memenuhi undangan dari Selasiro ngon yang disampaikan, dia kepegahnya tayo tabut kepegah. Kebetulan memang menyamalah hameh long nalah tu bebut cit, tetapi kalau perlu aku pakat long ganto malam bak tempat lain long fikir lunjaklah malam hameh kena dengan segala keterbatasan ilmu pengetahuan, dengan segala kekurangan, harap diperbanyak maklum dan maaf. Terkedina penyampaian itu yang kira-kira terkadang kurang tepat atau kurang pas menurut yang kadron tu pun, atau bantayan-bantayan bak gure lain kadang kau menan. Nyan berarti tidak ada unsur hana keinginan untuk kemengjak balik hukum Allah berbaik lagi bak sebenarnya, tetapi fahamilah bahawa itu merupakan keterbatasan, karena manusia nyuna keterbatasan kemampuan, karena Nabi Allah Ta'ala ilmi kemanusianya hanya bi'u wa ma utitu minal ilmi ila qalila, hanya gejuk oleh Allah Ta'ala ilmi kerja melainkan bi'u. Diberi Allah Ta'ala Al-Quran, lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi, andai kata ubina ranting-ranting di bumi kepegat ke pulupan, dan laut gepegat sebagai cairan tinta ngan tatemulih lana fidal bahra qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ilmu Allah ambil bilang tinggal kan kana melasalung na ilmu lunjak tengah-tengah orang-orang menancing itu dalam hal-hal pertanyaan. Jadi nepegah ilmu Ghazali termasuk tira urungnyan kana ilmu, iaitu begitu jawab hanja ke ba atrah hanja. Jadi baik ente, jadi makaji perlu luruskan nilai rumus secara semiki. Urang malim atau urang nak ilmunya kan urang yang tip ditanya yang tatanya beje ke jawab kan benar. Tapi urang alim adalah urang yang je ke pegah je, ya hanja ke pegah hanja. Nyan baru urang alim. Adapun urang yang hana alim atra-atra hanja ke pija ke si. Nyon tu je kedusta lah agama. Bahasa Bahudika terus Hedro pendeta Yahudi atau Nasrani ijak bak Nabi sallallahu alaihi wasallam ketulis dalam kitab Hasyiah Sawi ala Jalalain juz yang ke-9 tafsir surah Al-Kahfi bahawa terus Hedro daripada pendeta Yahudi ia tanya bak Nabi sallallahu alaihi wasallam perkara, ia tanya masalah kisah Aulia 7 Kiban, kisah kehidupan mereka. Yang kedua ia tanya ngelom tentang masalah Raja Dzulqarnain yang tho. Yang kedua ia tanya ngelom hakikatnya wong yang Kiban. Dikarenakan Allah hana kebetulan ayat lom Nabi nak berah hana debu. Hana umum tu. Jika Rasulullah hana kebetulan wayu hana debu. Akhirnya selang 18 huruf dalam satu riwayat baru turun wahyu. Kebetulanlah surat 18 dalam Quran mulai ayat kurang sampai ayat 27 menjadi jawapan atas pertanyaan pertama. Hina debegah am hasibta anna ashabal kahfi wal raqimi kanu min ayatina ajaba id awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada sampai ayat 27 baru Nabi mufaham, oh rupanya benar kisah Aulia 7 atau ayat. Artinya apa? Punya tingkah Rasulullah nak pertanyaan otai tanya kana hana teruk wahyu hanya geman tanya biasa apa ganti tak pegah hanya tu. Jadi hana je kebangai tira urang karena hanja. Tira ulama yang cukup masyhur, yang cukup terkenal, yang alim ite Mekah Madinah bab masanya menyogoknya pegah nya hanale orang lain dia pegahkan. Menyogoknya pegahkan hanale orang lain yang selevel dengan gonyan dia pegahnya.
disodorkan kepada agaknya pertanyaan perlu nambah hana selalu dalam sabuh matang kitab belah boh je ke jawab selainnya la adri hanampo nyo ke bang kore hanampo lanjut pertanyaan selanjutnya nyo ke bang hanampo lanjut selanjutnya hanampo jadi kagot hanampo mandum wah gimana buka ada mana lima jadi hana cerita menurut bele dalam fikir leknya matematik je matematik baik baca ligok mana tengkulun lalu baca dalam sebuah ayat muno bunyi firman Allah kira-kira tafsir je kiban paling-paling menyeimbang nak baca tafsir nak tafsir ayatnya nak baca tafsir tinggal dia perah atau paling tidak takkan cicok tafsir dia yang tak fikir ke pun dah fikir dia mah kecuali tanya 2 primang kali 2 primang kali 2 primang padu press dah dia pun ni andai loading bola dunia dari putar yang rumus pertama peraturan-peraturan yang ingin untuk sampaikan dalam hal kita nyobut perkenalan gepegah yang bahawa di tengku walidinyo tak buat kitab Sabilal mentang gebikir gonya bang gepegah kitab Sabilal lilung lu anggap rendah kitab yo ilung pertama ya lu mangabah tak buat kitab Sabilal pertama ya lu mono ya lu kitab Sabilal kitab Jawa kitab bahasa Melayu tetapi dipakai bahasa Melayu Banjar oleh Syekh Arsyad Al-Banjari. Syekh Arsyad Al-Banjari long minta tentang sodronnya tutume dalam Encyclopedia ditulis yang bahawa pengarang kitabnya Syekh Arsyad Al-Banjari memiliki nama lengkap Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abdul Rahman. Beliau dilahirkan di Ngabang, Martapura, Kalimantan tanggal 17 Maret tahun 1770. Tahun 1770. Jadi yang ikut Sabilal yang di dalam. Adapun yang di samping yang di luar, nyolah kitab dan kitab Suratul yang dikarang oleh Syekh Nuruddin Ar-Raniri, mufti kerajaan Aceh. Makanya perahna YN Ar-Raniri yang kicau dari Ar-Raniri. Jadi beliau adalah merupakan jadi Syekh Arsyad Al-Banjari orang tua agaknya adalah Abdullah. Ya agaknya Abdullah ikut berperang melawan Portugis dan Belanda. Jadi pejuang ya agaknya waktu masa terus Portugis dan Belanda. Nah, waktu masa mume mak agaknya ayah agaknya selalu bernazar dan berdoa kiranya dilahirkan oleh Allah Taala ke agaknya anak yang alim. Ternyata betul li Allah Taala pada tanggal 17 Maret tahun 1770 nepelahi oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun bertepatan dengan 15 Safar tahun 1122 Hijrah nepelahilah Syekh Arsyad Al-Banjari watenyan di Kalimantan mantengna kerajaan Banjar, kerajaan Islam. Mantengna kerajaan, menyo di Aceh mantengna Samudra Pasir. Menyo Pak Palai mantengna Samudra kerajaan Kutai. Karena ayah dronian Abdullah urang to dengan sultan, jadi sultannya sayang ke ayah agaknya sehingga gecok anak agaknya pengarang kitabnya gecok ke persikular oleh sultan selama 20 tahun gejuk buat selama 20 tahun kemudian gebi biaya untuk jauh Mekah 20 tahun jauh Madinah 5 tahun umur droninya waktu meninggal 105 tahun dan dikebumikan beliau di Martapura. So yang kena jauh Kalimantan ni berarti kena Martapura Najrat dronian pengarang kitabnya. Termasuk salah seorang ulama keturunan Goknyan adalah iaitu Kiai Haji yang disebut dengan Tuan Guru. Tuan Guru yang di baru-barunya meninggal. Tuan Guru Zaini. Ya, Tuan Guru Zaini yang karamah aku. Jadi li awak Wahabinya haji dengar dan menan kenapa kan urunya Nabi karamah li Allah Subhanahu wa taala. Nyokuh pengarang kitabnya. Jadi pengarang kitabnya sirah ulama yang terbut lagi alim kemudian lagi karamah lah. Sampurnya orang jak-jak bajrak agaknya enggak pelah-pelah kau, enggak mutawassul dan macam sebagainya. Nah, kemudian dronenya waktu karang kitabnya oleh nuwa dari Madinah, nuwa ulama-ulama lain yang sabah leting agaknya karang kitab bahasa Arab mendum. Bahasa Arab. Kerana ulama-ulama tanya walaupun orang Indonesia, orang Aceh tetap bermukim di Mekah dan Madinah karang kitab dan dibaca oleh ulama-ulama dunia. Tetapi droninya lebih kasih sayang ke orang tanya Nusantara. Tinggal ke orang karang kitab Arab ramai hak kah. Nyo awak kampung hana je ilau. Kau benar. Bah lung karang kitab Jawa ilu. Maka kepada droninya nuwa karang tu beberapa buah kitab.
Di antara kitab-kitab yang dikarang di Dronian, di antara jih dan kitab Tuhfatul Raghibin. Asal berbicara masalah tauhid, dah perkara yang dapat memurtadkan. Kitab jih lebih menyuhal lalu 20 lalu macam-macam lalu kalan-kalan. 6 kitab Tuhfatul Raghibin, juga termasuk 6 kitab Luqtah Al-Ajlan, termasuk Sabilai sabuk. Jadi nan dikarang kitab puluhan kitab. Maka salah sabuk jinyo Sabilai. Walau Sabilainya tak lipih, tetapi asal kitab Sabilainya gecok dari kitab Arab mendu. Mulai antara bajuri I'anatul Talibin perbah juzuk, Hasyiah Bujarami perbah, Mughni Al-Muhtad perbah juzuk, termasuk Lang Tuhfah di perbah juzuk, Nihayah Imam Ramli di perbah juzuk. Nyo gelih ke baca agonya mendu mengutulis dengan bahasa Jawa kena. Sehingga apabila hanjut di kitab Arab mubiuk, nyo haja kita. Karena itu istilah-istilah yang dipakai dalam kitabnya tetap istilah dalam kitab Arab, makanya ubah. Untuk disebut li lam Nihayah Imam Ramli lagi yo. Lalu tu dalam kitab Imam Tuhfah Ibnu Hajar lagi yo. Lalu tu dalam Hasyiah li Khatib Syirbaini la Mughni lagi yo. Jadi berbeza dalam kitab. Sedangkan kitab-kitab yang disebut legok nyanyian kan kitab kurikulum. Artinya kan kitab kurikulum ber. Ya artinya kitab mutalaah gurai-gurai. Jadi untuk apabila ada hal-hal yang kurang pah, nyontuk sama-sama terembukan kembali. Di sama-sama takalan terkini itu bersangkut surah pada ketika takun, nyontuk sama-sama terperbincangkan kembali. Kadang pakon untuk pegah lah kitabnya mana, sama-sama takalan untuk. Kadang kon lagi nyan surah. Jadi tidak ada unsur ingin membalikkan fakta agama. Ya, poin yang pertama tentang pengarang kitab Syekh Al-Banjari Tun Padunggonya lahi, dan tentang status kitabnya daripada dinukilkan. Baik, sebagai mukaddimah, makaji nak payamu ni bila Allah Taala yang pah benar ulung simak mesiro atau duaro. Mangat dah baca kitab. Di kalung salah dah orang pegah. Nyo lagi yo ron hana debu ka salah. Ada kata kadang kon menan kerana bahasa Melayu Banjarnya, bahasa Melayu Malaya, bahasa Melayu Delhi dan bahasa Melayu Banjar. Jadi ada sedikit perbezaan tu. Jadi terkadang ada debu. Ada debu putra ada ya. Jadi terkadang monyo sama-sama takalan bahan debu ilo dia pegah leron. Tapi apabila yang kita baca monyo kitab Arabnya nak kaedah roy. Nah huruf jar, nah kalimat yang dinasabkan, yang majrur, nah marfu dan macam sebagainya. Nah satu kaedah yang kamu tentang. Kenapa tak tebak-tebak? Ya, lagi menan jamaah bu rahimakumullah. Jadi nyolong baca mukadimah kitab dalam surah Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Taala yang amat menganugerahi nikmat yang besar-besar, lagi amat menganugerahi akan nikmat yang seni-seni. Seni kecil, berarti nawan daripada besar kecil. Sani-sani ya. Jadi nikmat yang ubi-ubi. Diandai kata dalam bahasa AYD terkedi nepegaknya AYD ejaan bahasa Indonesia yang telah disempurnakan, tentu kepegak juga kecil. Dia akan lebih faham, lebih mufhum. Yohana matang pakai tekstual bahasa Melayu kuno. Cuma karena anak kata besar likut, berarti mukabalah daripada besar berarti kecil. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah. Jadi setiap kata bismillah dilikoji pastina getegedi, menyokong getegedi awal, getegedi akhir. Artinya satu jumlah yang kagabah, ada kali yang ismiyah, ada kali yang fi'liyah dalam ilmu nahwu. Artinya lun mulai lun baca kitab dengan lun harapkan keberkahan nama Tuhan atau nama ma'bud, baik namanya yang langsung ke zat lagi Allah atau nama-nama lain yang itunya ke sifat lagi Rahman dan Rahim. Yang ditulis dalam kitab Hasyiah Ad-Dusuki ala Syarah Ummul Burahin dalam penjelasan masalah bismillah. Jadi pakal mono dilikut bismillahnya payah tak tergedi lafaz. Sebagai contoh lun mulai bismillahirrahmanirrahim pajuhu. Yang mana je pun lun mulai pajuhu tulis bismillah, berarti lun mulai tulis. Pakal payah tak tergedi satu jumlah likut bismi bro. Karena berdasarkan dalil firman Allah surah Iqra bismi. Jadi ikut bismi nak Iqra. Jadi para ulama itu khilaf pendapat ikut kalimat bismi nya pu fi'il, pu isim, pu awal dan gedi, pu tak perlu ikut. Sabit dengan nan Allah Taala itu mulai lun.
payuh budak macam sembahyang. Itu khilaf pendapat para ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Li para ulama kerana fan ilmi, artinya mata pelajaran dalam Islam kok jai. Na nahu, na saraf, na mantik, na bayan, macam tafsir, fikih, usul fikih. Jadi para ulama ketika getulis bismillah dalam kitab ge masing-masing, nyo ge pleh bismillah sesuai dengan ilmu. Pu ilmu tengah buat ilmu fikih, bismillah ge pleh ala fikih. Bismillah dengan kepegah masalah usul fik, geplah bismillah secara usul fik. Guna pegah masalah ilmu bayan, geplah bismillah model ilmu bayan. Kalau pegah hantu binyan adalah merupakan bi sababiyah. Kemudian ar-rahmanyan iaitu majaz karena makna rahman raqah fil qalbi, iaitu lembut dalam hati. Sedang Allah hana satu anggota zat bernama hati, maka hanya buh makna rahman lembut dalam hati, menyembah Allah batanya wujud, menyembah Allah lawazimuha. Jadi geplah bismillah. Jadi bismillahnya satu kalimat yang cukup luar biasa. Satu kalimat yang huruf ji nas dikurung belah bawah. Menurut penegah sahabat Nabi SAW, menulis dalam Mukhtasar Ibni Abi Jamrah, Bismillahirrahmanirrahim yang mengandung sikurung belah bawah huruf. Akai pada tanya oleh tip-tip sabuh huruf daripada bismillah, daripada tikurung belah dro malaikat penjaga neraka. Maka disebut dalam salah sebuah kitab yang dikarang oleh Syekh An-Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Syarah Uqudul Lujain. Kena pegah masalah fadilah bismillahirrahmanirrahim. Sirah urinang yang tabi-tabi kun bismillah. Gonya memiliki sirah suami yang munafik berakal. Sehingga hai gedengar le lako ke gonya dumpu bismillah. Dumpu bismillah. Sehingga bak sabah orang gejuk sabah dompet. Kubah dia. Isi dalam ji mengedampeng. Ketika ada ke kubahnya, digoknya lagi biasa. Cok ke bismillah, kubah ke bismillah. Jadi kerana hai le dengar ilako, icok dompetnya ilham langmon, berarti hendak dipulih permo. Tinggal orang ikut, ya cok dompet tak? Igoknya lagi biasa kerana tulus ikhlas orang. Hendak tinggal ke menang beri. Rupanya lelako kali icok dompet ya ilham langmon. Ika mataro, icok ilham langmon. Rek langmon. Ika lelako cik cok dompet dia. Gak ika. Igoknya lagi biasa orang dengan menyo kecok kecelok jaro kena bab bismillah ke. Bismillah. Rupanya ternyata kirim oleh Allah Taala malaikat untuk yang senom laman yang icok dompet kai ilham dengan berkat bismillah. Ya cok dia aku. Gecok lagi biasa gejuk je kelakau, tahu lakau pajangan ya cok. Jadi duduk aku cerita ke aku. Baru balik kucok dompet, iku mata aku ya alham laman. Kok bisa nalong? Hom ku bukan helok, pokoknya kita cok bismillah tapi. Ternyata dikirim malaikat. Tetapi pun kan tak pakai berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dhibalil la yubda'u fi bismillahirrahmanirrahim. Dhibalin, para ulama dalam syarah disebut dalam Al-Warakat Syarah An-Nufahat, tempat-tempat yang yang disunatkan bismillah dua, kita wajib dua sunnah. Tetapi bak tempat yang sunat takun bismillah nah syarat. Yang pertama ada takun bismillahnya be zikron mahdan, be tok ratib, jangan zikir semata-mata. Adapun menyebut dah kubuknya ratib semata-mata, jangan sunat kun. Lagi contoh tanda bang. Para bang yang karena asobang mulai Allahu akbar sampai la ilaha illallah, asoji zikir saja ya soy. Maka karena yang zikir tok, hana sunat ke bismillah be. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ya hana sunat. Tu maka hana sunat menyotakeun bagi. Jadi karena hana sunnah yang adalah khilaf aula. Han haram, han makruh. Khilaf aula. Nah, kemudian disyaratkan long pula bak tempat takun bismillah, bak tempatnya berbena ibtidak droy. Akan oleh syariat pintu utama. Contoh solat. Adapun apabila kali disediakan pintu utama droji, hana sunat li pegat pintu utama lain, maka definisi solat adalah aqwalun wa af'alun muhtatamah bit taslim bit muhtatamah bit takbir wa muhtatamah muftatahah bit takbir wa muhtatamah bit taslim. Solat adalah kumpulan rukun qauli 5 buah. Selanjutnya kumpulan rukun fi'li 2 buah, rukun fi'li zahir dan batin karo nit. Gemulai dengan tekebi, getuk dengan salim. Jadi pintu utama tekebi, pintu tubik salim. Jadi karena pintu utama roi, pintu tubik roi, handa sunat le bak buat nyan kun bismillah.
Jadi sebelum dalam sembahyang waktu sebelum dalam usolli nak bismillahirrahmanirrahim. Solli. Nah sunat hana. Cuma tengah didakut ya ke khilaf lah. Artinya apa? Fahala kunyanna hana. Ditulis dalam kitab I'anatul Talibin juzuk 1, menyusul dalam kitab usul iaitu dalam Al-Waraqat. Syarah An-Nufahat, Syarah Al-Waraqat, dan kitab-kitab lain dia kalian bagi tuan je kitab nama tulis dah la tusallul basmalah hana kesunatkan ba'd zikran mahdzan. Termasuk hana sunat laukun basmalah adalah bab perkara-perkara yang wahiyah, bab perkara-perkara yang seperti cok silap dari hino pindah peduk gedih, perkara-perkara yang sepele. Ibnu Islahkan bahasa kitab Safaisul Umur, perkara-perkara yang sepele. Cok silap peduk dari ataupun cok sabah mata, sabah peluk hiasan dari hino peduk gedih, itu tidak disunahkan untuk membaca bismillahirrahmanirrahim. Jadi kan bermakna pangkana hadis kullu amrin libalil la yubda'u fi bismillahirrahmanirrahim fa wa aqta, kan bermakna pangkana hadis yang kullu amrin, sedangkan kullunya menol dalam ilmu mantik kan kullu jami', tapi kullu majmu'. Jadi beda antara kullu jami' dengan majmu' dalam ilmu mantik. Munyo kullu jami' mandui tama. Lagi contoh kullu nafsin dha'iqatul maut. Adapun untuk lagi kullu majmu', lagi ayat Allah surat 18 dalam Quran surat Kahfi, ketika cerita masalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Bahkan Nabi Khidir bunuh gepok jalur dengan Nabi Musa, iaitu dia pegah wa mi waraihim malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Wa mi waraihim malikun ya'khudhu kulla, akan dirampok tiap-tiap safinatin, tip-tip perahu itu. Padahal Nabi Khidir hanya cok pegah tip-tip penuh. Maka hadis Nabi penuh yang baca-baca liurunya baca kullu muhdatsin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar, itu adalah merupakan kullu majmu' dalam kajian ilmu mantik. Jadi kan tip-tip barang hana contoh mak Nabi bid'ah mandum. Dia awaknya ladung tawan akhir mata akhir zamannya tawan dulu. Ada nan Nabi Ubud tanya nak contoh mak Nabi. Iji baru fikir iji baru je kuburnya benar kubur Nabi yang menampung. Sehingga icok kesimpulan dalam rumus fikiran titik tabuh bud yang hana kubur Nabi haji kubur. Padahal dia Allah kali ni pegah dalam surah 50 dikurung dalam Quran, surah Al-Hasyr ayat 6. Gimana pegah? Ma atakumur rasul fahuduhu. Barang yang diberikan oleh Rasul kepadamu berupa syariat, ambillah. Wa manahakum anhu, sesuatu dilarang dari mengerjakannya, fantahu, tinggalkan. Yang kedam. Sehingga ipi faedah, sabah put yang hana gepubut li Nabi, je pubut selama hana gedam. Karena na qauli tutur Nabi, fi'li but Nabi, na takriri im Nabi. Ibadah sahabat ke syair-syair ke Nabi. Puja-puja Nabi nak kem ke roh hana pegang sapu. Berarti je. Ya, lagi benar. Jadi kehidupan beragama akhir zamannya aneh. Apalagi zaman yang kaserbana media, terkadang orang ipegat tontonan je ketuntunan di balik-balik BO. Padahal yang tontonan kan tontonan harus hidup buat tuntunan harus hidup buat tuntunan. Yang pertama sekali tentang bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala yang telah menganugerahi nikmat yang besar-besar, lagi yang amat mengarunahi akan nikmat yang seni-seni, yang ubi-ubi. Timbul pertanyaan, nikmat yang raya dari mana? Dari Allah. Nikmat yang ubi dari mana? Dari Allah. Kok bisa nak nikmat ubi tak apa, raya tak apa? Sama lagi daca raya, daca ubi. Masalah mendua dengan Allah, mendua gancang neraka. Raya pasal neraka. Watai pubut lagi tanya dosa raya, masalah dengan Allah. Watai pubut dosa ubud, masalah dengan Allah cik. Kok bisa nak sabuh daca raya, sabuh nak daca ubud? Yang pak kepegah segala puji bagi Allah, Allah yang anugerahi nikmat raya dengan nikmat ubud. Yang pertama harus mengumpul bila nikmat. Nya tabuk santai-santai macam. Baik tegang-tegang biasa macam. Awak ron kena tarik rekor-rekor tarik. Jemben depan kapik lu. Kah? Jadi santai macam tabuk, baik kabut. Lu menorol. Kah? Nikmat yang besar. Ladang urang kan. Gupugah nikmatnya, nikmat pun tak nampu. Waktu bulan Ramadan, fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Tiurah di malam kita yang sampai bicara masalah nikmat.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. An'amtanya nyo ilmi bahasa Arab fi dengan fa'i. An'ama yun'imu in'aman. Getasrif an'ama, an'amu, an'amat, an'amata, an'amna, an'amta, an'amtuma, an'amtum. An'amta allazi an'amta alaihim, orang yang telah kau beri nikmat terhadap mereka. Kata-kata nikmat ini an'ama yun'imu in'aman. Pudah nikmat yang ke nikmat sehingga ante terbagi naya raya naya ubit. Yang mandua datang daripada Allah, nikmat raya dari Allah, nikmat ubit dari Allah. Tanya lagi nikmat nyampu baru dah bagi raya dengan ubit. Ni pegahlah hasyiah tafsir Sawi juz yang kesal halaman 17 dan halaman 18. Lalu baca pada tafsir al-amta alaihim, al-in'amu isalul khair minal ghair. Yang gekun in'am, sifat memberi nikmat, suka memberi nikmat itu adalah, ataupun sifat in'amnya adalah isalul khair, menyampaikan kebaikan kepada orang lain. Li Allah gebi jroh, gebi kebaikan ke hamba yang gekun nikmat. Sehingga setiap apapun pemberian Allah pada hakikatnya itu adalah nikmat. Maka apa saja datang yang kena tadro tu sesuatu pemberian Allah kaya adalah nikmat. Setiap apapun kebajikan khair, setiap apapun kebaikan yang datang ke dari dro tu yang nikmat. Maka nikmatnya ada kali yang gejuk langsung di Allah, ada kali yang pakai perantaraan untuk ajuk. Nikmat kebaikan ada kali yang teruk langsung daripada Allah. Contoh, gehiasi menalahi kana akai tu, gepasang mata tu, na kupunyung tu, na kenih kelamin tu, na ruhung perut tu, sehat tubuh tu, na nyawang tu, gepakai akai tu, geragak lupa, yang nikmat. Yang drog langsung Tuhan. Yang juk. Yang apa nama dengan nikmat Wahabi. Kan Wahabi. Nikmat Wahabi. Jadi beda antara Wahabi dengan Wahabi. Munyo Wahabi pemberian. Rabbana hablana min azwajina hablana. Wahaba. Wahablana, berikan olehmu. Mereka ini kata-kata hibah. Wahaba ya hibu. Yang tak bodoh Wahabi. Jadi yang tengah pegahnya kan Wahabi. Wahabi. Nah, nikmat Allah yang Wahabi. Apa makna? Nikmat Allah yang kejuk ke hamba tanpa proses usaha. Nah mata kerana usaha ke pancara benar ni mata hana. Menal lahir tanpa tahap. Nakal, lagak rupa. Tazinul akli, kagehias akal. Gehias faham. Bangga pegah beranggapu kamu pun. Yang pertama, nikmat Wahabi. Yang kedua, nikmat berupa kasabi. Nabi li Allah Ta'ala ke katanya, tapi harus tak usaha. Seperti takhliyah minar radha'il anir radha'il wa tahliyah minal fadha'il. Tabah siput beruk yang nak sajan tu, ni harus usaha. Baik tak apreh, oh kat Tuhan, cibah siput beruk balu kali. Hana, harus butuh proses usaha. Takhliyah, pusunyi hati daripada beruk, tahliyah, patau wataga. Nyo nikmat. Maka nikmat Allah Ta'ala adalah menyota tinjau nikmat Allah Ta'ala nyo dari segi afrod, per person, bertabah-tabah, per satu-satu, persatuan. Persabah tak kira nikmat Allah haik tak kira. Maka ita yang lego pak tanya nikmat Allah madum padumbo. Balik tanya ngilek baik bagah tanya. Kiban jalan tak nilai. Putar nilai secara afrad atau tak nilai secara jumlah. Putanging sabah-bah, putanging secara global. Secara global. Menyotanging secara global. Nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dua.
ukhrawi dan duniawi. Nikmat yang tacok di dunia, nikmat yang tacok di akhirat. Dua buah. Adapun menyotangin persabah apa? Nyo makna firman Allah wa ta'ala Quran surah 14 surah Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Menyo kata tak kecil kena bilang nikmat Allah haid dah bilang. Nikmat dah haid dah bilang. Nikmat yang persabah-sabah. Adapun menyo nikmat yang tanging secara garis besar secara global, dah bilang. Kibat mana dah bilang? Nikmat Allah dua macam. Yang besar yang tacok di dunia, dua yang tacok di akhirat. Yang tacok di dunia ada dua macam. Yang langsung gebili Allah tanpa usaha, yang kedua ada usaha. Yang benar. Maka ayat Allah Ta'ala wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, kedih gebah. Munyo tak bilang nikmat Allah haid dah bilang, makna haid dah bilang, munyo tanging secara person, secara tiap-tiap terkecil nikmat Allah. Yo, yang dimaksud nikmat. Pakan na ubit, pakan na raya benar. Dengan nama Allah yang Maha menganugerahi nikmat yang raya dan nikmat ubit. Nikmat yang ubit adalah segala fasilitas kehidupan. Yang ketika gadah golong tenteh hina katanya. Yang nikmat ubit. Nah orang yang gebi mata na yang hana katanya. Hana nikmat mata. Apakah bangkah hana mata kah hina? Golong rendah. Kok jai orang-orang yang buta mata hafal Quran. Malah orang terbelut mesti kau hafal Quran. Baik tangan kaya hafal, bulan puasa hana tai baca mesti kau. Mata satu nikmat. Ya, ni pegah li Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Na orang yang hana gesadari nikmat Allah watena akan gesadari watehana. Tanya wate tengah nak mata, pandai tengah terbatanya nikmat. Wate buta baru, rupanya sakit tak hana mata. Terkadang baru tak tepu nikmatnya kan watena, wate hana. Wate kahana nikmatnya. Maka orang yang bersyukur kepada nikmat cukup hek dah minta. Hek dah minta orang yang bersyukur kepada nikmat Allah, yang berterima kasih kepada Allah. Pu mata, pu pendengaran, pu lidah, menyak pegah-pegah harus syukur belangkat saja. Tapi cok barang yang gejuk oleh Allah bak tempat yang gerida oleh Allahnya. Baik tak bergaji oleh. Tingkat mulai dari bulan bunga, tehah mata aktif kembali. Jadi semeluh puyang perleluh sampai kat tanah pupik lom dia ada. Padung boh yang gak di yang iwo mutambah iman ngan tak nya. Ngan yang wate tak nya dah syahad. Malah atau sia-sia. Nyan ro tejut tauku. Ketika tanya tamama dengan kun Umar bin Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ci periksa keroleh tolong periksa itu. Anak mata ada periksa ini. Mulai pun benda-benda dah bulut, kaji tak pakai anak mata, kata tok, kata pit. Kata non aktif di kamera. Kira-kira padumboh tak foto yang mata tak unya tinggal dekat Allah. Bandau ketakjuban subhanallah, hayat Allah. Maha Esa Allah. Maha kuasa Allah. Bandau sesuatu tinggal je kepada kebesaran Allah. Padumboh nak tak yang mudah-mudah menang. Yang sabotu yang wate tak hana tinggal tepu pika Allah. Chang lu rasa le yang model wate tak hana tinggal tepu bahi. Bahi lagi nya. Munyo tingkai kamu tengku wate mu hana tinggal tepu ke Allah Taala. Makanya lu baca lagi kitab Hasyiah Tahrir Asy-Syarqawi ala Tahrir dalam bab haji. Kudika tanya tajak-ajak tanging yang indah-indah. Na doa yukun. Pergi ke Aisyul akhirah, dan tidaklah ada hudib dunia yang hakikat hudib melainkan hudib di akhirat. Kemudian pandangan matanya juga you pakai begot. Sehingga hang gibu jangankan sesuatu yang je ke maksud wate ta nikmat gop tua ke nikmat dro tematang kritik oleh Allah. Pukut wa ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Surah Kahfi. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kenapa kan? Nyantren ayatnya karena para sahabat rata-rata kiri-kiri gating-gating. Para sahabat kan gating-gating. Malah Abi Hatta bak mendakwah. Jadi kakak dia ejek-ejek. Pak hayu tak Islam. Orang macam pendukung perti gating-gating mendum. Ya awak kafe, awak kafe. Cik belah kamu. Dia belah orang zalim Firaun, Qarun, Haman. Pengikut macam kau jah. Harta macam kau le.
Partai pengikut Nabi Allah Musa, partai-partai orang Bani Israel, Nabi Harun, Nabi Musa dan macam semua. Orang gati-gati. Pengikut pembela Nabi SAW, orang fakir miskin. Malah nak yang tinggal bak balai irung yang samping negara Madinah, nak yang hendak kena musrapam bengah pi lagi Abu Hurairah. Yang kenyan orang yang. Jadi dia awak kafir imekat info meno pandai. Nyo memang Islam yang betul ka makmu dek urang tu. Nyo pandai kati-katin, pandai betul. Ya ikut. Sehingga na orang yang goyah. Nyo cik tu, memang Islam agama Nabi betul ke kagak delok le Tuhan betul mu hilang kan. Yang benar tinggal. Sehingga orang gaya betul dengan salah. Rat na dunia dengan hana. Sehingga pun yang kagak pilih Allah sesuatu hana tinggal alih ke fikir kau jangan. Yang na bak jarogoknya ya hayu, yang na bak jarorot hana hayu. Sehingga tua tata yang dapat genggaman jarorot. Gebetulan ayat wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunia. Janganlah kau palingkan wajahmu kepada apa yang ada pada tangan mereka. Sehingga dia tua kata rot. Itu yang nak tinggal di penggok. Rumah iji 50 lebih surau berupa. Ilong dipluh. Itu ke dipluh ada kebi Tuhan nak tinggal. Dia tinggal dah terbaca loji 50 loji. Bersyukur atas nikmat yang diberi Allah kerana ada tangging gede. Sehingga dia baru syukur 50 lebih menyuti dipluh ke nak tinggal tu. Maka dia perah baik mana. Wala ta'du ainaka. Maka mencari orang yang syukur kepada nikmat Allah itu cukup sulit. Cukup sulit. Lu baca dalam kitab Syarah Muslim yang sekarang Imam Nawawi rahimahullah taala. Yang bahan untuk jule, minggu ke kahana bahan pemaaf, kabeh kusut kan? Nah, berkem. Jadi dalam kitab Syarah Muslim. Dalam kitab Syarah Muslim sekarang Imam Nawawi ke cerita masalah kana fi zamani Bani Israil salasu rajulain. Nakah bak jamun Bani Israil hedro pemuda. Nabi tukang cerita. Hadisnya sahih. Tiro botak, tiro supak kulit, tiro buta. Jadi di orang yang menalahi ka botak. Loh anak go yang banduk minder lah. Tinggal banduk tahu siro malay ke. Maka macam orang ejek. Karena tu ke dia helium mikuli orang. Bahasa tanya jeno. Ya, yang dirotek buta, mulai lahir ka buta. Yang dirotek supak kulit, mulai hujung nyerah sampai muka-muka supak kan. Pelang-pelik muka. Duk tahu urutnya. Tiba-tiba dikirim malaikat menyerupai seorang pemuda gaya merumpa. Dia tanya putah susah dah. Kepegah tu long panih, nak kulit long supak. Long belum tunjuk jah lah kawan, mesti lonjuk jaro engkau itari. Sampai fikir long supak kulitnya melulah, malai long. Teman andai kata gebi kerana oleh Allah pun lelaki. Mustajab pun lelaki. Hai long memang nak doa mustajab lu lelaki bat Tuhan long ada hana sapuna kulit matang boleh gesot, boleh ge urut lain. Nyan matang kaje. Ada hana lain long nyan matang kaje. Teman rod syukur untuk. Oh pastilah. Mana mungkin dia tanya urung supak duduk kagat kulit hang syukur. Pasti syukurlah. Ya betul. Betul. Teman punya kita mah harta-harta ada ni bang. Oh, kalau engkau hai lu pasti lu berkah lah, lu berkah, lunjuk je jangan pasti. Betul ini berkah. Betul. Kepada malaikatnya mono ge baca asma Allah. Ismul Azam ge baca gerahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bahasa tengok. Bang gerahu iwo kembali kulit lagi esok. Tunang luar biasa. Tonyan mulai polahir supak kulit tu. Bandu kulit ka kuning putih licin lagi kau. Oh subhanallah ke berarti. Bunuh rono, munyo harta putra orang paling galak ni. Hidung misalnya unta-unta matang dua boh betina dengan jantan loncana aku nak cok aku nak ba dalam lampuh aku nak rabi-rabi unta karo pula entuk nak anak-anak lain hendak ke atas punak semayang-semayang karo je untuk lu intat ke malaikat dilikutnya mana gejuk ga intat umpat aku yo bet dua nak bersyukur bah je. Kemudian di tempat yang sama, pada tempat yang berbeza, di urut yang sama, geyujak bak urang yang berupa botak, sama si bunuh. Putus tak aku pegah tu pandai rono. Kau yang tajak ye tu. Andai kata nak doa yang mustajab pu iron lelaki. Ilung masa bertimah. Lain ada hanah dah pu. Jeut punya menang. Maka kebedah malaikatnya gerahu pun. Lagi sebab kejadian dengan izin Allah Taala, timah sunang luar biasa. Irong punya harta putra galak ni. Ilung menyuna ni kena ju limo matang dua boh ka jeut. Jeut entuk luar intat. Tapi bet dua syukur bah, jeut. Ya juk dua boh.
Senang bukuli, gecok limonya, yang unta gecok unta, yang limo gecok limo, gebal lang sebuah tempat yang terpencil. Lang lampunya golong nana ni watanya. Kemudian bagi saya yang sama kejap baru buta dah mak. Sama si pulau kita yang putra susah tak ke pegah anda ke kalan dunia mulai pulahir. So dicim dia ke kalan tapi ke baru pah nak kata oh, puyai pegah legok nak kata. Andai kata nak doa roh nepu, long akal melaki berdeh lu dunianya. Jeut. Tapi ingat roh harus bersyukur. Jeut. Raja ataupun ge baca Ismul Azam akhirnya sembuh mata senang luar biasa. Ge tanya roh harta pu ilung nak kameng betul dua buah kaji. Maka ge bedah ge ajuk, maka mulailah cok nyoba masing-masing. Ternyata ratusan tahun yang akan datang yuja Allah. Di saat kampung yang geba unta benar dua buah belum na. Akhirnya mulai beranak pinak unta urunya sampai lampuh tempat ge pelihara unta ikut lampuh unta kerana hoyang unta mendu. Meretuh tahun kah? Setelah ratusan tahun lampuh unta, lampuh kameng, kajak ke payah limo, dikirim kembali malaikat. Yang tupak kulit diujak malaikat pemuda tupak, yang buta diujak orang buta, yang botak diujak orang botak. Mangat tinggal ke? Bang orang buta tinggal dia buta. Umar lagi roh ku jamun. Rupa ji han tinggal. Bang piyo assalamualaikum. Salam lun musafir. Lung piyo hino, lun tanyang-tanyang bak orang di kampungnya so yang paling mudah rezeki pegah ron. Nubi ke long pacut harta ron. Bujut long pula, long nak pegat ke bekal long lanjut perjalanan long surah musafir. Pasti Allah gebalah ke ron. Kata itu baru betak dah. Geu sagai kau nyan. Hana kebuah lepu gekeun dah. Kon halung bi, kebuah lesan. Ilong pi jino yo bah lepek hai urang hotel lelaki hana bi kan dah halasan macam model. Gu pegah kau yang pi perlepek anak pi dengan nak ajak gula pasal dia jino. Nak saja pokoknya tujuan baby. Oh laganya nah. Ya. Hana dengar orang kerima Allah. Oh mahlum kau hek dong bertahun-tahun lepas apanya. Hek dah dong kerja. Oh laganya. Hana dengar nilai ron. Putar tinggal gini laganya. Kelau hana dengar dengan. Hana orang tuli sorah. Ulen long nak tu. Nai peringat ron kerima Allah. Kiban dah long pom. Hai, long ko tuli ron tertutup kali lepas hotel ron botak tu. Baru tu kerja pakai tipu. Dah tinggal ron hotel ko dekat nedu tahu. Long jak baron. Lun malaikat yang Allah kirim. Watenya. Umma kabar depu. Umma yang dicok aja dapur kan. Ada pelele. Dikirim virus, penyakit, yu pajuh sabuh binatang yang meno kedang lain menu. Disampuh bina. Di saat yang sama juga dikirim meno, ba urang na lemo meno. Yang igotnya meno berupa supak kulit, urang supak aja bagoknya. Han tinggal ke si. Sama. Terakhir urang buta aja ba urang buta. Bantu kena kamu tungkat. Balik orang yang mantan buta bagi orang buta kecok ke mak. Dipiu pun aja lu bantu. Lu musafir, lu buta apa? Lu butuh pertolongan roh ni. Karena lu tanya-tanya yang paling mudah rezeki roh ni no. Nyo pun manja lu bantu. Punya nabi ke lu kameng masabah lu kena pula lu pegak ke bekal lu nak awal dalam kampung. Je ke? Anak pupu. Terus ada nek ya. Ha, sama lagi lu yang buta aja. Ilong tertutup yang lepas lu buta lagi roh ni. Tekedi ilong orangnya ni cok hartanya ke ron mandu hana pu ilong ngani matanya kasih ke. Tinggal kau ya. Ilong mendengar lu ron buta tinggal lu ke ron jamun. Tertuh tu lepas lu masuk tu lu ajak lagi ron. Tiba-tiba teruk urang ya tawarkan bak lu ya pegah nak doa yang mustajab hingga pulih mata. Hingga getitip ni Tuhan ku jai harta aku jai. Munyo pelih sabah ni cok sabah. Munyo pelih dua boh ni cok dua boh. Munyo truk orang lu kampung heboh ni cok heboh. Munyo truk madu ni cok ke ron madu. Ilong ngani matanya kasih. Ada hananya hana pu. Nyok baklung cukup memadai kenikmat tu. Gebedah malaikat selamat roh tu. Roh lulus ujian. Ledro yang uji dua roh hana lewat tido ada urun cukup. Yang cukup tak tido, yang dua tu hana. Makanya menyuruh hana salah Allah Taala kelang ayat. Pugegut. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Surah 42 dalam Quran, surah Asy-Syu'ara. Nah firman Allah Taala hidan, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sangat sedikit sekali hamba lun yang bersyukur. Dia bayak pegah-pegah roh dia bersyukur. Kakak kamu mandum ya. Syukur lum syukur roh tu tak lembu ya. Man. Ya kan nikmat Allah Taala yang raya, nikmat Allah Taala yang ubid itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi nikmat yang ubitnya berupa atas dunia aja. Yang terkedi gadah baru nanti hina dia. Mata rumah. Tak ada. Di Nanggro Yaman nasiro urang maklum perah contohnya kisah nyata. Nagoknyan Muad. Goknyan terlahir dalam keadaan folio lemik. Jadi hotel gejak yang mesut lemik. Aki-aki gubut jolo-jolo. Tapi goknyan buta. Jadi sabi-sabi goknyan gak semayang jamaah masjid di hotel Syekh Muad itu. Muad. Urang lemik. Tapi yang getuk kejap berat tu sama yang hotel masjid sedangkan buta. Gafai Quran kau jahilan dalam masjid sampai dari remaja sampai raya ke tumbuh leplo juz. Kah. Bahasa bahura gaunya diwawancarai. Itanya ikut le urang mana? Menyodro na doa yang mustajab. Ni laki bak Tuhan ni ro ne beuduh ne dunia han ke berat. Tegedi drone nak sabar doa. Ya Muad, drone nak sabar doa munyo lelaki Allah geterima. Nan ni lelaki budun ya Allah ni bilung ni lelaki mana? Hal ke. Yang kenya yang halu lelaki ke. Pakon. Kita yang reporter pakon. Karena lung je lu hafal Quran dengan buta. Lung je lonjak masjid sila mawate ngan kana buta. Kadang munyo na mata lonjak han kenyo tanyo yang monte perti yang hana buta nyo hantar mudu pi masjid kenyo ka. Nyo. Alih puasa orang yang nak tajak berdunggu ni yang 10 yang terakhir mudah tali. Maka dia Syekh Muad ke begah pono ilong halu lakainya. Pakot karena tinggal di akhirat mata lung je ke saksi. Mata kan je ke saksi mandum yang tabu dalam dunia kan je ke saksi. Kena Allah Taala dalam surah Yasin ayat 11 ke bangga begah wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Titik mandum kali ke patri kali ke simpan dalam Lauh Mahfuz. Dan mandum-mandumnya wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin inna nuhil mauta wa naqlumakal wa atharahum bekas-bekas bukti-bukti mandumna. Makanya kan tak semana orang mati syahid ke harum. Orang yang mati berdarahnya kan haji tak semana hukum tak semana harum. Pakon karena tak pegadah bukti ibadat ikutnya tentu nyawa ke roh darah-darah. Benda dia tak apa darahnya yang dia kesaksi maka ikun syahidah. Dia kesaksi. Makanya kepaharum semana orang mati syahid karena kata abah bukti ibadat. Makanya bangkit dengan rodong dengan pedung-pedung buat aku ngongon darah syahid je kesaksi. Malah ketimang tinta pulpen ulama dengan darah syuhada. Bang Resilonio yang pertama. Jadi gemulai dengan kepuji Allah yang maha mengaruniai nikmat yang raya dan nikmat yang ubid. Maka yang ubid dan yang raya. Jadi yang hakikat nikmat yang raya yang dah adalah yang ke nikmat raya. Sabuh barang yang lebih oleh Allah katanya yang menyogadah haji hana makna sepu pi dunia akhirat. Contoh iman. Gadah iman. Makanya iman, Islam, ilmu agama, tauhid, makrifah, yang nikmat Allah yang paling raya. Menyoji gadah celaka dia. Mata gadah paling-paling kunti buta dia. Gadah jarak paling-paling kunti capi. Menyo gadah iman lah kata si murtad ke kun. Tamu neraka ku kai selamanya. Hana jalan tamu syurga. Maka daripadanya ke iman merupakan nikmat Allah Taala yang paling raya. Nikmat Allah yang luar biasa adalah merupakan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Akan nikmat yang seni-seni jua aku memulai menghimpunkan kitab ini. Dengan bismillah mengharapkan berkat dengan bismillahirrahmanirrahim ke pesapat kitab ini. Alhamdulillahilladzi wafaqa a'immata fi kulli asrin li tahriril ahkam wafaqahu fi dinihi tahir man aradahu minal anam wasalaka man sya'a min ibadihi fi siratil mustaqim fala yuhidu bi fadhil azim an dinihil qawim. Segala puji tertentu bagi Allah. Anak ke milik ino. Segala puji kan milik Allah gekun, tapi kan kena pegah hanya kun, ge kena pegah watai kun segala puji hana mencih je kun milik Allah. Bermula segala puji hana mencih itu milik Allah. Je cip bermula segala puji itu tertentu bagi Allah. Itu hanya untuk Allah. Itu cuma untuk Allah boleh. Karena lam yang nabak lillah, alhamdulillah. Dalam ilmu gramatika bahasa Arab dia alhamdu asal mula kata hamidah
Pada bukan pasal alhamdu alif lam yan ada kali yang keun alif lam istiqra afradi, ada kali yang keun alif lam istiqra khasais afrad, ada kali yang keun alif lam mahiyah. Adapun alhamdulillah li huruf jar Allahi majrur kana jar ala majar jar kasrah daripada kerja kana isim mufrad. Lillah yang lampu, ada kalinya lam milik, ada kalinya lam istihqaq, ada kalinya lam ikhtisas. Menyatakan bermula segala puji itu tertentu bagi Allah, berarti ikhtisas ke pakai. Bermula segala puji itu milik Allah, lam milik ke pakai. Sehingga ada beda-beda cara keun baik dawa tayo. Abak jid macam model. Beda yang kau sering dengar, bermula segala puji itu milik Allah. Bedah tidak orang, bermula segala puji itu khusus untuk Allah. Kadawa. Kapetun kau bab memang kutubah dia kadang-kadang hana sama ngan tanyo keun. Alhamdulillah orang nangro tayo carong-carong tak ka. Hanali menyo jamun na kenyan wa gara-gara baca ayat hana sama. Biasanya tayo menyo tarawih, menyo witir biasa bak rakaat terdulu kulhu sabah, qul a'udzu bil falaq, qul a'udzu bin nas. Kebetulan kemudian mencoba rakaat pertama sabih isma rabbikal a'la, yang kedua qul ya ayyuhal kafirun biasa menang. Kebetulan tim safari dari kabupaten Ibah hafiz Quran, yang namanya hafiz Quran kan panjang-panjang ayat. Jadi kebetulan dibacakan sabih isma rabbikal a'la tabarakalladzi li waladhdallin amin tabarakalladzi bi yadihi kalkun subhanallah orang ikut tengok apa salah. Jadi di tengku imam pi tengok gepak salah ayatnya, getukar ni ayat lain. Handa baca yang sabih kan? Getukar li tabarakalladzi bi yadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta subhanallah. Apa salah tu? Ulang ni. Alladzi khalaqal mauta subhanallah kulli ikut. Nyoh salah tu ayatnya tinggal getukar lain. Tarik lain nun wal qalami wa ma yasturun subhanallah ke kelau kapal lo dah cuma nyoh tinggal rupanya hana keun sabih marab ke ala lagi biasa buat dia salim ke balik duduk kata yang apa salah dengu gesah dan ku imam depu maah lu ke pakak wak kampung lu hana depu fikir lawaknya memang harus sabih, tapi alhamdulillah menyorongnya urang ku berat cara-cara ka hana le urang bangai pakan kerana pusat pembelajaran berangkapat Ibn Atah nabut Ibn Tajid nabut berangkapat nabut urang ka cara alhamdulillahilladzi benar keberah bermula segala puji itu tertentu, segala puji tertentu bagi Allah. Walaupun segalanya je pertama dua bawah je, dua macam. Puji Allah ke Allah, Allah ke hamba, hamba ke hamba, hamba ke Allah. Celok-celok put silakan. Dua bawah qadim, dua bawah baharu lah ilmu tauhid. Oh kena celok dua bawah mata, iaitu puja Allah ke Allah, puja Allah ke hamba. Berarti yang qadim sangat celok. Nanti hanya keun milik ya. Payah keun bermula segala puji pasal dua bawah, yang dimaksud tanid dua bawah iaitu untuk Allah. Keun milik Allah, karena tidak dikatakan sesuatu yang merupakan milik Allah menjadi milik Allah. Di dalam bahasa dia mana? Tepo silap ya, silap lu. Tepo je ya, baca lu. Orang tepo, lu atau lu, hanya keun lu atau lu. Jadi segala puji tertentu bagi Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang menganugerahi taufik. Allah yang maha gejuk ke hamba nu taufik akan segala mereka itu yang ikutan gebi taufik li Allah. Itu ku imam tapi bertebe ke hamba ke kenyan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ke tapi wabillahi taufik. La itu yang la taufik. Home dia. Ti orang ke ku imam itu ku imam ada kabeh ke hamba ka ke. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Pakanya ke ujung haba. Tering yang ujung haba penceramah. Putra taufik. Taufik disebut dalam Quran hega tak kan? Lafaz kata taufik disebut dalam Quran tok hega. Lu baca dalam muqaddimah kitab Mughni Al-Muhtad karangan Syekh Khatib Syirbaini. Neperahimahin keperahinan lamma kana taufiku. Manakala nak taufiknya sesuatu yang agung, lam yakur fil Quran illa fi salasati mawadi'. Anda sebut oleh Tuhan taufik dalam Quran tok hega tak kan? 3 dalam surat Hud, 2 dalam surat An-Nisa. Handa patih cini akunya. Mapa jangan demi akunya iron. Hanya aku pengen bayar ni. Lega sebut kata taufik. 3 yang 3 dia pakai kata taufik bak taluk leh.
bak masalah monyo kala hijri le siro lako akan siro perumoh. Lalu bedah si perumohnya ke yang kawin lain, kawin keroi le muhalil. Ana tipu pa, kawin keroi. Ibedah ji am kawin keroi pada kabin indah dengan lakonyo kai am kawin. Dudoi ji ada kesadaran roi dengan lako kedua kan kena permintaan, kan kena desakan. Muicri tu ji lako kedua, kabin indah dengan lako kedua. Ya, yang di lako pertama tekedi habis indah si permoh ji benar dengan lako kedua. Tekedi iji kena menikah ke ji long. Ini ulang 3 tek kelahi, je puhan. Dia cerut ulang ayat benar juga. Yuridu islahaw wa taufiqa. Je ana upu. Jika iji rencana kena perbaiki atas yang kan rosak orangnya. Jadi tengok dia rumah tangga kena cita-citanya dua temono tiba-tiba separuh perjalanan ke hana sabuh kele. Siro tarik udara, siro tarik laut hingga akhirnya harus bubar. Duduk pada kapisah baru teduk tahu tu. Gagal kan kau nak jadi dah. Sap singai puan ni gop lo. Kena cok lagi tanya ulam. Ini tak nak lanjutkan dalam cita-cita yang kan Allah lanjut ke Allah ayat yuridu islahaw wa taufiqa. Silakan yo kali proses benar. Jika memang dia urang lako urangnya dua yuridu islaha dan rencana kena berdamai kena mujrah-jrah wa taufiqa. Dan kena harapkan bimbingan Allah. Ya lafaz kata taufik lu berah lega penuh. 3 hari nak tanya. Yang dua kata di antaranya dalam surah Hud. Dibagakan wa ma taufiqi illa billah. Hana yang bi taufik lu melainkan Allah. Putar taufik. Yang gekun taufik lang mukadimah kitab Minhaj juzuk 1 kepegah hena. Makna taufik khalaqallahu al-qudratat ta'ati lil 'abdi. Gepegat oleh Allah Ta'ala kekuatan untuk mampu penghasil taat oleh hamba. Gejuk kekuatan oleh Tuhan bak tanya. Gepegat oleh Allah kekuatan bak tanya. Yang dengan kekuatannya tak ibadat. Tak sembahyang, tak puasa. Padahal cukup hai tu. Cukup hai tu malam nak keraju poh 2 baru tahu. Poh leh kalau tengok. Tapi tengah limang tak beda. Si jam tak berbahara tapi lejak orang masjid. Pakan mampu tanya. Pu badan tersehat. Yang sebab kan. Tapi memang gebi bimbingan oleh Allah. Getarik ditanya oleh Allah. Jak bagus. Kekuatan yang gejuk oleh Allah bak hamba. Yang dengan kekuatan yang ti hamba pubut taat. Gekun taufik. Gekun taufik. Kekuatan untuk penghasil taat. Jadi baik sombong. Baik dia makai sembahyang pura-pura baru dah. Memang roh kunah salih dah kan. Taufik Allah beri katanya. Maka cina kalan neulah realita kehidupan. Maaf. Urang kau sehat badan. Yang geduk mesti gepula pingkui lam lang tok nanam jum. Hanam muat hamura getan betul. Yang hai bagi pula pingkui. Kotrep nya rukuk hana tok mesti minat pin. Subhanallah bil alamin hai go. Tapi na urang yang kotrep gerukuk lam lang tapi lang semayang 5 minit hai gerukuk. Kesemaya hang tim. Cukup dah. Geputun barang yang 2 ton geputun tirong. Geputun. Habis hotel 2 jam geputun barang. Ibi peng. Tapi jara geberau likau Allah hai geberau. Ya ni, pakah hai. Tak tanya untuk sembahyang nak wajib tengku. Punya hendak sembahyang dahsyat cukup berat dahsyat tu. Punya rodoh hang pasal lah neraka tengku. Cuma pakah hendak sembahyang hom tengku ya baujo. Pakan hai sembahyang urang. Hana gebi taufik oleh Allah. Nyo yang ia tu icok surahnya oleh awak hana sembahyang. Terpakat dengan buaya hana sembahyang. Hana gebi taufik oleh Allah. Nya ni bicara penyampuh tu ni. Kenapa kan? Hanya umat dengan surah hakikat. Wajib umat dengan surah syariat. Hanya umat dengan hakikat. Makanya hakikatnya kan menemat ayo syariat. Contoh. Hai. Baik apa pun masjid amal ma'ruf nahi munkar terpakat bagus datang ma'ruf ikut iji umat hakikat. Ada lo pubuk buruk tergedilung tak kagak tulis nama syurga. Ada lo pubuk buruk kan syurga cik kunji. Terpakat orang bagus boyak tak sembahyang. Nejak je roy dia tengku. Tergedilung kagak tulis oleh Allah nama syurga. Ada hang sembahyang kan syurga cik ya ikut iji. Hanya umat ngatanya. Karena hana terdepu lagi dia bagaimana hakikat yang sebenarnya. Ya taufik. Maka alhamdulillah dengan izin Allah Ta'ala malamnya lebih taufik oleh Allah untuk mampu tanpa hasil
Segala puji tertentu bagi Allah, Tuhan yang mengaruniai, mengurniai taufik, maupun taufik akan segala mereka yang ikutan. A'immah lafaz jamak daripada imamun. A'immatun adalah merupakan lafaz jamak daripada a'immah, lafaz jamak daripada imamun. Amama tiga jamak a'immah, artinya para ulama, ikutan, orang-orang yang kita ikuti, imam. Allah gejok taufik kepada mereka itu yang perti, yang ikutan, artinya kepada para ulama. Menggebi li Allah ilmu keurungian, gejok kekuatan li Allah keurungian, maka mesti perlu adanya kita. Jadi segala puji bagi Allah Ta'ala yang telah memberikan taufik akan segala mereka itu tah yang ikutan, imum-imum, artinya para ulama pada tiap masa, tiap masanya nah para ulama sesuai dengan kadar kapasitas substansi masing-masing. Watai masa dile yang kadar ilmu ulama, yang ubing masa dile kau ujung ulama cik, tapi kadar kapasitas ilmu kau buat dari awal. Menyodile ulama karang kitab. Oh watai habis urunyan, tinggal ulama tukang syarah, tukang baca. Tinggal watai kawafut urunyan mandum dicok pulang ni Allah. Hingga terus buat tingkat urung je dibaca Quran. Ka hayu urunyan, ka cara urunyan. Pakon bak wataian handali urung baca kalam Allah. Jadi ini pegang oleh Nabi SAW dalam kitab Fathul Bari, dalam kitabul Fitan. Tidaklah datang suatu masa melainkan uka lebih buruk dari berikut. Dia mata uka lebih buruk dari berikut. Maka Nabi SAW sampai ke anjur bagi dia uka badiru bin a'mal fitanan kaqita'il lail mudlim asbahur rajul mu'min wa yumsi kafir. Beramallah engkau hari ini juga ke Nabi sahabat, karena kelak besok ketika tanya hanale ke Nabi akan datang suatu waktu di tengah-tengah kehidupan manusia laksana potongan-potongan malam yang gelap. Dikala pagi kau lihat orang beriman, dikala sore dia kafir. Lu tanya orang urang biasa bengah merupak tanya ji taat untuk tepuk kata sembahyang. Bunuh tepuk belah tanya untuk tepuk ke belah kafir. Dalam waktu relatif singkat, karena banyak sekali fitnah, urang cepat kali berubah. Nah, urang yang dalam kalangan urang alim tinggal bisa sesat. Dalam kalangan urang alim tinggal bisa sesat. Makanya cukup jai para alim ulama di Aceh je, tapi di tengah-tengah para alim ulama yang cukup jai, nacik matang urang kita je mekat surah-surah yang mukhalafah dengan fatwa-fatwa ulama. Dan yang pegah baca Fatihah ahli sembahyang bid'ah. Dan yang pegah dalam salaman urang raya yang bid'ah, kerana ada contoh pada Nabi macam tu. Jadi salam-salaman urang raya yang pegah bid'ah. Kerana Nabi udah merupakan orang raya awalnya. Jauh kalau dia orang raya kali orang raya Nabi. Jadi Nabi udah orang raya hanya salam-salaman. Mumpung bawanya kerana Nabi udah merupakan atau mana ada yang panjang kat kah? Nabi udah orang raya hanya salam-salaman. Atau katakanlah hanya lagi ji pegah yang bawa Nabi utai gemur raya hana salam-salaman. Apakah dengan secara serta-merta ban Nabi hana salam-salaman raya berarti hanya? Kalau dente. Tapi nyambanjai para ulama mentengna urang tejit pegah adanya. Artinya mentengna urang tejit pegah tak bawa surah yang mukhalafah dengan para ulama. Dan yang pegah baca Fatihah dan sembahyang bid'ah kerana hana contoh pada Nabi SAW. Padahal ilmu agama jadi Allah Subhanahu wa taala setiap zaman, setiap waktu berpelihara agama. Dipegah oleh Imam Nawawi dalam sebuah hadis riwayat Muslim, walati taifatun mansuratun, hadis sahih riwayat Muslim. Tidak akan hilang-hilang sabena di tengah-tengah umat lun ke Nabi urang yang tukang pelihara agama. Urang pelihara agama iaitu urang hafal Quran, urang mat budi bela urang Islam ipoh, urang tulis kitab, urang syarah kitab, dai pendato, tukang pidato, guru-guru imam kula penuan amin. Dia tukang pelihara agama ya. Gekelah kitab tafsir Sawi dengan jundullah, tentera Allah.
Budak tengok baca Al-Quran. Dah apa ayat samping. Pada baca ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Baca. Tibatum fadkhuluha khalidin. Jadi yang khalidin dah baca khalidun. Bukan samping kan khalidin dan khalidun atau kan khalidun ya khalidin. Oh, terjaga agama dari salah. Kadang-kadang dah apa ayat. Tak pegah tanya yang bawa Nur Muhammad Qadim. Dia yang lihat Qadim Puyan, Qadim Majazi, Qadim Maknawi atau Qadim Hakiki. Qadim Hakiki tak pegah lagi tanya. Oh, punya Qadim Hakiki berarti sungguh nak dua Tuhan. Allah Ta'ala Qadim Hakiki berarti Nur Muhammad bi Qadim Hakiki. Salah tanya kerana orang betul. Setiap zaman selalu ada orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan oleh Allah, tukang pelihara agama. Jadi selama masa berarti mentang cahaya agamanya mentang udip, mentang dah tukang pelihara agama, kita harus bergegas beramal dan ikut bersama mereka. Karena akan datang suatu masa tu urungnya gecok pulang, gekubah sampai jahit. Bak watenya hana depan le tu banyak. Hana depan le tu banyak. Bak wat akan datang suatu masa tingkat je baca Iqra mentang jangan habis hayu tu. Tanyakan mungkin hana tajak nak buat tempat lain. Tengok tak dengar-dengar bunyi nak nejak Papua betul. Papua yang belum umat Islam. Kudikatrok nu Papua nejak. Jadi nak ulama Indonesia di antaranya yang berdakwah gede Papua adalah Habib Munzir Al-Musawa almarhum rahimahullah taala. Abi harta ge pulau gejak Ujayapura. Truk gede dan depu. Awaknya mano junub haja urang Islam mandu. Mano junub hanai depu pajuh bui hari. Ti orang ya leh bui ke? Ya leh bui pajuh bui. Dom aurat hanai depu je wajib mata pakai pacuk. Pada dia agama aku Muslim begini. Lu ya apa ni? Ya apa bui, ya le bui, urang-urang pajuh bui. Pajuh bui. Tu kita bayang ada itu. Hingga akhirnya datanglah para ulama yang berdakwah benar. Awaknya pada masa dile ketika Itameng bergabung bersama Indonesia, kadang depu Indonesia Islam, ia ingin menjadi orang Islam. Sehingga izin nak tepi Papuanya hidup ramai-ramai. Biasa waktu kejadian Ipoh Palestina. Indonesia termasuk orang yang kirim ubat-ubatan, kirim ubat, kirim relawan ke Palestin ni kirim. Saudara relawan dari Indonesia telah tiba di Palestin. Sekian orang. Tahoi, jadi tahoi je. Woi, pakan woi. Palestin nang gro luar. Papua mentang tabuh negara ngan Indonesia. Hana wajak ya, itanya kan bude lake. Kan ni lake bude, kan ni lake ubat-ubatan kena sakit. Ya purno tu ismaya hana urang zero. Wai sabi-sabi bangai. Islam. Maka gejak Habib Munzir Al-Musawa. Wudu dah purno cara tu wudu dah ramai benar cara tu wudu. Yang ladang pahala tu tetap selalu ada orang yang menyelamatkan agama. Yang lo kena pegang yang bawah. Nah tempat-tempat yang memang agama haji kan ada. Yang contoh, urang Islam tapi cara tu wudu hana urang tahu. Jadi kita tengok punya problem itu memang sebetulnya menyuna ilmu betul-betul tak nak minta ridha Allah, tak nak utapat bela pahala yang tu kena saja. Ya nak tengok dekat sedekah benda kena saja. Menyo lain saja tengok dekat sedekah. Nyo kena ada tengok sedekah peng ro depan dah duit. Hana sojuk peng. Tengok tujunya ku pesawat 4 peng. Kidih hana cerita nyo truk ni pola hana tengok tu ikhlas kerana Allah. Tapi ke pemudah jalan dakwah dia oleh Allah. Ini ada ilmu-ilmu berat-berat. Perlu cara tu sembahyang. Garai tu yang je darah. Cara raik bagai mengabek raik dengan gimana cara darah. Bek mutan nak jis jaro tanyo kena gimana cara darah. Cara sembahyang hadap kiblat gimana tok aurat gimana bek tok dengan pacuknya sembahyang. Lu ulua waya. Ko jai pahala tu. Murid ko jajahinan. Ada payah pegang pengumuman lagi kamu berita seluruh warga desa Luk Mintahu kaji nejak Umlasah budaya kata ada payah atai depu kata ustaz muribe unja bu ada ya purno cara tu yang sembahyang cara mano junub cara baca Fatihah mangai itu sembahyang purno ruku sujud ya sotem jak potonan nak kirim tengok. Artinya nak tempat-tempat tertentu memang walau bi'u ilmu berfaedah. Akan datang suatu masa di mana tinggal hanali para ulama urang bi'u je kahi malik. Bi'u je. Nahu je dan. Hana je ilmu alat yang naji oleh Iqra sangat je cik daripada dan. Jadi baik sampai ni preh masanya iro tu.
Ikra ku kemenan, ku preh matanya mata dengku, ku lain roh je ulama watenya, je ikra je ulama, baik ni preh jan. Ni mebuk je no ju. Yan, jadi setiap masa Allah Taala gebi taufik, gepelahi agama, getolong agama ge dengan jalan, gepelahi para ulama pada tiap-tiap masa. Maka mereka menguraikan segala hukum. Ya, maka dengan orang jantan gehurai hukum. Cara gehurai hukum yang model tulis, yang model tukang baca. Nah, orang yang sakit yang berjenuh nah. Dia boleh lu pegah, bunuh pegah. Pandai dia Acehnya hana malim orang. Yang pegah benar. Kita terkadang kawan dia pegah benar. Darah tinggi tu. Pakon? Pandai dah jom malim kalau karang kitab. Ya ikut. Karena dalam prinsip pemahaman ji, malim berkarang kitab menampung. Sehingga menyohana karang kitab hanya ke malim yang menampung. Padahal kealimannya ni beda-beda. Baik dah pegah tingkat kita yang manusia biasa. Sahabat Nabi, sahabat sahabat Nabi. Sahabat sahabat. Nah yang nak hafal hadis, nah yang hana. Nah yang hafal Quran, nah yang hana. Nah yang dengar tutur Nabi, hoyang Nabi jak, safir Nabi, mukim Nabi Nah yang igaknya hana depu riwayatnya. Nah cik. Jadi kan makna pada berah sahabat Nabi mandu mapai. Kan menancit orang-orang yang datang berikutnya. Jadi hana beceh baru gekun alim benda karang kitab. Hana beceh karena kadar kapasitas kealiman orang bak masa dile ulama berlomba-lomba kemarang. Bak masa berikutnya melomba-lomba syarah. Contoh Imam Nawawi-nya nak karang kitab ataro karang nah. Tapi yang lebih le atra gop karang gok jampleh. Contoh kitab Sahih Muslim, kitab Sir Imam Nawawi gekun syarah Muslim. Kemudian contoh seperti kitab Muharrar yang karang Imam Rafi'i, ge referensi legoknya tagai. Ge balik dan menjadi minhaj. Ada cert cuma ge tambah-tambah ge olah dalil tagai, ge ba dalil, ge pegak metode mengat mudah hukum, hana ge pilih lain. Yang ba. Apakah kadang-kadang hana ge tulis lain yang juga ikutnya kan alim cik. Nah ulama yang datang berikutnya hana tulis apa? Cok ikutnya kun kita ikut anak mit. Faslun. Sehingga anak mit itu cara baca kita. Bu hana lain al-kalamu wal abdul murakabu fidu bil wadi apa yang anak mit. Alim cik yan. Sesuai dengan maqam masing-masing. Apa-apa yang dikui 50 wujud ada kidam sedia bakal kekai alim ciknya sesuai dengan maqam masing-masing. Jadi baik bermakna tak tacok sebut simpulan hana alim orang di Aceh kerana hana kadang kitab. Baik mana? Jadi orang-orang terkadang yang berpemahaman sempit yang galak melecehkan para orang ulama mendai pakai cara ya pegah pandai orang di Aceh. Lu datang pernah berumpak langsung. Ipakat jalung India. Berumpa iblo kebetulan dilung na pasport datang pernah lunjak luar. Jadi ikun pasport mentang nyoron Kuba ke dia orang hayu. Be adun we Indo Aceh. Hana orang hayu Indo Aceh. Mai lui benda boleh kuduk boleh pegahnya. Cuma kana ilungon. Kana ilungon mungkin hambu untuk kan gerangan, nokon tak gerangan dah hambu. Meno beteng tak maklum bahawa innahu qaumun min qaumin la ya'lamun. Tak anggap juji bahawa ji sebagian dari orang yang tak faham. Pergali pasport tu udip. Nya pasport tu udip copeng balon tiket jak gede Maulana yang merupakan dengan Maulana gede India Selatan. Jak gede usaha rampur dia pegah. Long bayu tiket dia. Ide urang hafal Quran mendum ibadah sunnah hayu kitab macam sebagainya. Menyo hino pandai. Urang tanya asal tingkat malim masa kaji doa sama dia 2 kali tahu yang kaji. Ya ikut. Long keun dikira ilung menung. Kebetulan kadang heron yang merupa yang hana alim, cik merupa yang alim. Hana rupanya nak unsur kebencian. Rupanya nak sabuh perkara yang pubut le urangnya yang gesindir le para orang alim. Sehingga pengaji hana orang alim di Aceh macam supaya. Jadi baik kita nyo baik nak ikut-ikutan lagi. Dia babak media ni kena. Babak media orang nyo kan, babak Facebook, babak macamlah media. Macam minan celaan demi celaan, ikun kesipolan macam sebagainya. Dan yang tijit ejek. Dengan contoh lagi aku tuan nian Abu Cik dengan Zin. Malah itu nak membelu-belu macam sebagainya. Itu nyo metro beha tingkatnya. Itu nyo hana pelai beha ya. Jadi tanya hana pelai viral,
hana perle terkenal dengan but salah. Kun pepatah orang Arab, bol ala zamzam fatu'raf. Toh iya lamun dam-dam viral kata aku. Munyo perle viral ja aju kedeh Ubaidullah ya toh iya lamun dam-dam. Ida malan depi ron. Nak galak ni. Kepu teman tayo terkenal tapi terkenal dengan but salah. Jadi hana perle tu ya minta sensasi dengan hal seperti itu. Di setiap masa, setiap zaman Allah pelihara agama dengan kepelahi para ulama. Jadi apabila hana para ulama tinggal habis-habis bangai, tayonyo hantuh agama. Karena agamanya ditransfer oleh Allah Ta'ala melalui wahyu, kemudian kebetulan kepada Nabi, Rasul, kemudian Nabi Rasul disampaikan kepada para sahabat, kemudian diadopsi oleh para berikutnya hingga terus di tengah-tengah tayo. Ilong terkadang datang pernah lu pakak mendawa dengan awak perti Wahabi mendawa langsung. Lu tantang habis-habisan, menoi pegah. Kitabnya kena tahu karang oleh ulama, pun tak percaya 100%. Ya ikut. Maka betul yang tahu kerana oleh ulama. Ya. Yang nak kepegah oleh Nabi, taraktu fikum amraini idza tamassaktum bihima lan tadillu abada kitabullah wa sunnat Rasulullah. Kutinggalkan kepada kalian dua perkara, kalau kalian berpegang kepada keduanya selamat kalian dunia akhirat, kitab Allah dan sunnah Nabi. Oh benar sulungnya. Jadi memang yang kata tentai betul ayat dengan hadis lah kenji. Kaja si yang benar. Tok kitab kena. Tok kitab cok Quran. Quran mentang-mentang baik arti. Cok je Quran sabah baik arti. Peduk itu. Ya dalam dakwah. Pertanyaan pertama tadi yang baji. Nyanyi kalam Allah. Yang naik ke drone nyanyi kalam Allah. Nyo pakai debu tau pegah. Nate otak kebetulan le Jibril ba Muhammad ada nanda drone watayan. Hana iron yakin yang ke drone nyanyi kalam Allah. Yakin, penuh persen yakin, 100% yakin. Pakai debu, dan dengar hat, pakai bisa yakin 100%. So pegah padron. Eloi pegah hipolat, kamu lagi bisa god dango. Iji dah gelo ti pegah hipolat lom. Pegah hipolat lom. Akhirnya wah pakai dah silom tu. Yang pegah hana payah pakai kitab pun maka ji penuhnya wah dulu. Ya, maka ji lagi tanya harus terikat. Artinya harus terikat dengan ilmunya para ulama, karena setiap masa dipelihara agamanya, setiap masa orang yang menghuraikan segala ilmu, yang mengganugerahi pada agama yang suci akan barang yang dikehendaki akan dia daripada segala makhluk. Ya, dan yang menjalankan ia akan barang siapa yang dikehendaki akan dia daripada segala hambanya pada jalan yang betul. Maka tidak berpaling ia dengan karunia-Nya Allah yang amat besar daripada agama yang betul. Jadi terpelihara agama dengan karena ilmu para ulama. Kemudian di antara para ulama yang kontinu, yang konsisten berdakwah hingga akhirnya selama agama menjadi selamat, itu pun dipilih-pilih oleh Allah Taala. Karena pekan para ulama dibagi dua, nak ulama su, ulang Ihya Ulumuddin kepegah nak ulama yang good, nak ulama yang buruk. Yang dimaksud ulama buruk, ulama su, iaitu ulama yang dengan ilmunya dia itu mencari segenggam dunia. Bak tanya insya-Allah hana. Jadi waktu kepegah penulang Ihya tidak boleh tunjuk. Di sebagian orang tanya salah faham. Sehingga waktu baca mata kita agak tunjuk si pola ulama su, menyusunnya orang good, itu tidak ada. Imam Ghazali sendiri yang ligotnya kagebi basirah penglihatan mata batin waktu masa gonya udip gonya ulama sekarang kitabnya ke gedak tunjuk bak muka sipulan ulama bro dia ulama god, tapi sekadar gebi kajian secara umum bahawa mana-mana yang kun god, mana-mana yang kun bro, sedang gonya hana agak nilai urang sipulan god, sipulim bro, tidak, karena hakikat yang terpuji Allah Subhanahu wa taala. Apakah setiap ulama yang kata dengan pemerintahnya bro kalau nanti dalam kitab Ta'lim Mujahadah selalu halaman 16 negara, andai kata dengan karena tak betul dengan pemerintah na segenggam kekuasaan jaro lam jaro katanya untuk je tak jalankan kebajikan, maka mesti tak minta satu kekuatan. Karena apabila orangnya tayo handa segenggam kekuatan, saya dengar apa tayo igak watai kudikai pegat program yang program-program yang merusak nilai-nilai agama katanya, menyohana orang yang pawang agama di dalam yang hana terarah mandum program-program yang merusak. Tingkat mentangna orang alim, mentangna suara orang alim, mentangna pemantauan dari orang alim, nyoba ni dia. Yang mentangna orang alim jadi dah hai dah bila. Dari Masabah Nanggro Indonesia jadi tak orang alim betul. Luar biasa banyak sekali. Tapi nyoban berarti Nanggro kita jadi orang alim, tapi bisa nyoban kita. Bisa morak-morik kita yo.
Ya, lagi benar. Maka daripadanya jamaah Abu rahimakumullah, semoga ke depan liganya lebih oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan dan kemampuan untuk ikut menghidupkan syiar agama. Lebih kekuatan di Allah Taala yang pertama kelung untuk mampu lungkun ala kadar ubimhu. Jadi mukadimah dah pemada eno na umur lungkun putajam dalam turali dalam mampu insya-Allah. Jadi malamnya sebagai perkenalan, sebagai pertemuan pertama jalan pemada. Jadi yang kena temanyang lo muka season kedua tu silakan bertanya. Atau kena semayang yang silakan. Ya benar. Jadi untuk pertemuan pertama ini nyo eno ile surah. Sebagai satu islah bahasa tayo sekapur seri lah sebagai pertemuan tayo yang pertama. Ada segala perhatian, terima kasih. Ada segala kekurangan kejanggalan harap diperbanyak maklum dan maaf. Ilmu pisu memang kurang sehat. Kurang sehat. Bunga-bunga benar. Wo kedai kampung batang lumpang dua. Dia seput benar poh dengan 6 baru terus kena. Dalam keadaan lebih ke dalam tu meja tapi long sempatkan lu sembahyang asar riat. Long sempatkan long perubahan Allah lebih ke nyoba sehat ya Allah tuanku. Berbaik pilek, buat lonjak. Untuk menghadiri undangan mandu-mandu. Kemudian ke depan insya-Allah nanti akan dah baca ada kebayang mungkin dia nanti mukadimah dia tak persingkat langsung terdengar langsung. Cuma hana tak baca UBO hanja mukadimah. Para ulama Syekh Asy'ad Al-Banjarinyo sebagai satu bentuk ikraman dia memang harus tak baca mukadimah. Yang kan bacut habis umur ke bagak karang dia tinggal baca betul. Ya, memang harus baca mukadimah sebagai kehormatan bagi masyayikh sebagai yang punya kitab doa dia. Hanya tak pelingku dah baca bab kitabut taharah tu. Adanya tak lewat. Hanya harus dah baca ayat betul apa. Sekaligus doa kepada muallif, kepada pengarang kiranya Allah lipatkan pahala kebaikan. Jadi nak yang ingin termayang silakan. Biar berat-berat dah. Hayo. Tayang je leh. Dadang tapiuh. Ada ke tapiuh? Yang perindah sesi kedua long. Tak tayang jawab. Tak sembayang je no. Tengah guru enggak. Perut tapi kagak dek di benar kan. Ya. Guna bab surah pertama bab kalimah alhamdulillah. Ya. Di antara lam tersebut ada lam lurus, ada lam ta'lil. Di antara sekian lamnya yang terafdal di antaranya fakta ialah puji milik Allah akan tentang dulu atau Tertentu. Ikhtisas. Puji tertentu. Puji Allah. Di antaranya mana yang afdal? Jadi yang puji tak percaya artinya ada lagi yang lain yang telah. Jadi nak lu baca dalam kitab dua buah yang lu pegah berarti nan kita yang pertama Kawai Sunni. Kita mantek Kawai Sunni. Yang kedua dalam Bajuri Mantik karangan Imam Ibrahim Bajuri bisyarah kitab Al-Khudari. Hinan kepegah ya juzu boleh. Jadi tanpa ge tafsil bahawa nyo yang paling god di antara sekian banyak. Yang enam merupakan berarti maklum kemudian dalam tafsir Sawi judul yang pertama berarti tafsir surah Al-Fatihah juga hinan hana ge dabit bahawa yang paling god di antara yang paling nyo. Ya, hana gepegah yang paling god. Kerana hinan madum sama. Jadi hana gepegah hinan tah yang paling god. Gepegah hinan ya juzu boleh. Jenyo dan jenyo. Cuma menyonyo tak patut baklam milik itu nyo itu wit. Ya, benar. Hana gepegah bahawa di antara sekian banyak lam na lil milki, na lam lil ikhtisas, kemudian juga na lam lil illah, lil ta'lil. Hana gepegah hinan ubi kita ilmu baca sayo hana gepegah yang paling god di antara yang paling na padumbok yang paling god nyo. Hana merumpuk benar. Yang na merumpuk berarti ejek gepegah sama. Sehingga karena hana merumpuk hanya tak pegah ada yang paling god ada dalil. Hana hujah. Akhir dengan pastina yang afdal.
Mungkin tapi ilung hana merumpa. Ya, hana merumpa hai berarti ubang kalung lung kalung yang hana haina lung baca berarti habis lung baca hana merupa ina berarti menyulang kitab dua boyan hana keperah berarti lang idahul mubaham lalu baca bajuri mantikna kawai suni juga na sang hana tinggal lung lang subam malawi junana lung baca ilwa hana keperah sedangkan munyo subam malawi nyulang kajian kitab mantik kahalu tu lah. Cuma kadang terkena kita hal kita lain kemudian dalam tafsir. Dalam tafsir nyan perlu pegah. Pakon kerana tafsir adalah geplah per kalimat, terus bab per huruf. Tapi dalam tafsir sawi lalu baca, menurut tafsir Ibnu Katsir, tafsir bil Maksur, tafsir ayat-ayat anda jika ilmu alat. Dalam tafsir Khadin ya cilung kalen-kalen memang halal tu baik. Ya mak. Tinggal kerana hana tertumai paling god. Ana ada pegah. Mantuk kadang naik tumai liurung yang buat di antara sekian banyak yang paling gaknyo dan na referensi. Berarti betul lagi ada pui dia. Karena memang tak jawab pasti yang na referensi. Punyo hana referensi harus dia pegah. Nyo. Apa pertanyaan lain? Rinang. Tanya Kiban Lorina. Wasanam kami mendung. Nah yang kalau mumpun be. Soalan pertanyaan yang berubah. Betul. pertanyaan umum. Ha. Kan pertanyaan umum mana aku tanya nyojut tak jawab. Bukanlah kemayang. Masalah orang betul. Yang baik pegah adalah pergi ulang tu. Sebab ibu agama lah maksudnya. Nyojut tak jawab. Guna cerita Ustaz. Ya. Guna masalah taufik. Ya. Taufik guna. Di antara dalam sekian banyaknya ayat Quran ada 3 sebutan. Ya. Dalam Ustaz sampaikan ini. Di antaranya guna adalah fatiraurinang yang kaitan oleh dilakon disebutkan talibain. Ya. Beramalah. Guna yang dia ke pertanyaan cari muhalil. Ya. Kemudian lafaz kitab. Ya. Muhalil tersebut yang terjadi sekarang ini kebanyakan dirauri kaitu malile. Kemudian setelah perceraian lagi terpura-pura ingin memperbaiki kembali dengan Ya. lafaz taufik guna di guna. Risah cari taufik yang guna ini memperbaiki yang sudah terlanjur, yang sering terjadi isu terkini adalah rintu awai ia mitau nya mengkawin dengan bermolong 2 malam dengan bayarannya sekian. Kemudian di yang si muhalil tersebut bahasa kitab beberapa cek muhalil si muhalil tersebut lalu okey, setelah okey putuskan bayar maharnya lalu nikah. Setelah nikah baru Tu lawate yang ditentukan atau berapa hari sebagaimana perjanjian lah. ya menyatakan daripada lafaz Quran fankihu zaujan ghairah hatta tankihu zaujan ghairah. Bagaimana definisi daripada lafaz hatta? Apa boleh dengan dia input atau hinai kawin ke roh? Yang mau penjelasan. Hatta tankiha zaujan ghairahnya memang zaujan ghairah. harus menikah ke roh. Jadi dalam Al-Quran in talaqaha fala tahillu lahu menyoleh urang lako kagak cerai perumah ke dengan ayat likut at-talaqu marratan fa imsakun bil ma'ruf aw tasrihum bi ihsan. Talak yang bisa dirujui itu 2. Jadi tambah ayat itu berarti bi faedah ilmu nahwu yang bahawa talak yang berikut leh apabila kita talak oleh urang lako akan perumah ke dengan talak leh maka hana halile lako funyan untuk gerujui kepada perumah ke. Tetapi yang syarat dalam Al-Quran bahawa urinanya harus tangkiha zaujan ghairah ge menikah ke ro gile ngon kerelaan ro ge mita ke ro dumpu ke ro ge minuk ceri gonya lako memai ceri ke ro hana musangko paut ngon permintaan tuntutan ataupun proposal dari lako pertama. Jadi hana urusan. Adapun praktek yang naik lapangan berupa yak mita urang le lako pun kemudian pegak sabuk akad perjanjiannya menyo kalim kahwin kaih berduaga betul ka ceri jul 2 malam
Kemudian di Tengku Kazi pergi ke depu nyambut. Di Urinang yang kena yang kai bitar lako pergi ke depu nya lako siap dua orang. Di lako pergi depu di urang agamnya memang si nyambut. Yang hana ketulis sagai menerima pecina buta sagai. Yang hana buka pamflet sagai tapi secara hana pamflet habis memang. Hai berarti pegah bangun tunan na pecina buta betul ke lepolo. Berarti kengka memang membuka kotak person ya. Nah, perbuatan ini adalah la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Al-Kabair yang sekarang oleh Imam Az-Zahabi, kemudian di dalam kitab Az-Zawajir Al-Iqtirafil Kabair karang Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, ketika dia pegah dosa-dosa raya termasuk salah satu bentuk dosa raya orang agam yang memang siap diupah untuk je ke lako je ke muhalil guna. Laknat. Adapun lagi dia tak kena menikah dengan kerelaan roh tu sayang tu menacik. Artinya tidak dipinta. Kan dipinta. Namun pun demikian dalam kajian usul fikih sabah but yang sep rukun sep syarat buat sah tapi fi'liyah haji haram. Jadi bab surah menikah penuh lo penikah garon si polan binti polan dengan jelame sekian tunai. Sep rukun, sep syarat, na wali, na akad, na ijab dan na kabul, na jelame dan nupu, na saksi dua orang. Memang wali sah je ke wali, saksi betul-betul je ke saksi. Tapi memang iluanya kali nak kesepakatan nikah sah, but haram. Jadi yang terjadi penuh iaitu yang kelagi ialah pengai memang pernikah. Pernikahnya but haram. Dan oleh hakim atau oleh pemerintah harus menertibkan. Jadi oleh hakim, oleh qadinya dia drop mah. Je ia drop termasuk mandum drop. Ke ia drop tukang pernikah mentau. Yang linto-linto je bahu tiga karenanya mandum but terlarang. Ya benar. Cuma orangnya hana drop. Karena pakon hana pidana ataupun takzir terhadap perkaranya. Ya, hana takzir je. Padahal menurut tergedi tentang hukum syarak lalu diadopsilah sebuah mazhab tertentu menjadi hukum jinayat dalam negara yang termasuknya ni drop. Idrok. Qadi-qadi liarnya idrok. Walaupun tu dalam kitab Buqyatul Mustasyidin karangan Sayyid Abdul Rahman je tahkim roh ba orang biman walaupun kan qadi. Lam i'anatu talibin juzul hana pendapat dhaif yang bawa sirah urang indangnya menyuhana uleng beberapa je tahkim roh asina urang yang adil walau kan qadi. Tapi pendapat yang muktamad yang asah yang dalam mazhab Syafi'i adalah harus hakim yang ditunjukkan oleh negara sehingga apabila dipakai undang-undangnya je ke satu kanun dalam negara so yang pegang benar je adro tak percina-cina buta yang je adro cuma hana so pegang hana kanunnya hana jadi orang katanya hanya yang diperhatikan masalah atau lain atanya memang marah ada dalam kampung batnya orang sakit hana biasa tenan kananya kana aja ilung nangon ngon to tham di tapi ngonnya berarti siap untuk menikah gop malah menyuhana tunggu lintu pokoknya je siap lintu. Jadi kali tak cina nasihat lembaga ilung yang kon. Igotnya mana prinsipnya kan nak su. Istilahnya peng itamong merumpok. Kan yang ujung-ujung tapi itu tidak boleh. Haram hukumnya haram tapi nikah sah. Jadi masalah takkan anak sorok tapi kerana ada pencerahan daripada kita ini punya pendapat menolak aja pendapat menolak je artinya tu penyebabnya hanya sinkronisasi ya sebab kalabang adanya memang hanja je ini contoh mana menikah orang langkah rami ya yang setahu lu nak kemah lu memang hanja kitab juga dayah tapi memang hanja kitab jadi yang setahu lu tulis-tulis dalam kitab saksi nikah harus orang adil. Ya. Menyawali nikah orang je sifat je pasal. Itu jauh sangat perbezaan. Yang kedua orang adil, orang yang tidak berbuat dosa besar serta tidak berbimbang di atas dosa kecil. Berkekalan kepada mohon maaf. Ini ada perintah orang penduduk darah baru juinan na saksi na agama lain yang bukan muhrim darah baru. Kemudian saksi guna syarat pertama adil. Artinya dia tidak berbuat dosa kecil. Sementara darah baru gop di depan saksinya. Ini kan dosa kecil. Musahau dengan urinang yang ikhtilat.
Jadi bagaimana sahkah nikah seorang tersebut kerana saksi bunuh tiada berlibul adil? Jadi Penjelasan kanannya menyangkut dengan Ustaz Pegamno bagiannya pun ya. Jadi termasuk lam tahrir disebut lam asyarkawi alat tahrir dalam juz yang kedua dalam bab syahadat. Termasuk hanja ke saksi orang yang kaim kubah sembahyang jamaah. Kau halang sembahyang. Gebang geduk kero sembahyang tadi rumah tapi jamaah tapi memang hana rencana kerja. Oh tak bilang sembahyang jamaah lia ke hana ngona. Ke sembahyang nah hanja pakai ke saksi tadi. Mau menyo tingkat dayak duduk dengan cewek pupih tanya pula. Yang je ke masalah menyonyal menal baru ke saksi. Buat dah minta orang maka akan terhapuslah benar berarti syariat nikah. Nah, maka ada nasurah je ke saksi lihat darurah kerana ada orang lain. Betul yang di dalam orang tanya tengok. Ya, harus kau tuan punya tingkat orangnya. Payah kahindar Ustaz. Jadi nada baru kali kita perkenalkan masa si nyonya nada baru nyonya itu tang lebih kilung masih ada jalan nanti untuk sementara undulah lerodon nak duduk gede dah. Itu kalau nikah mari. Betul. Betul. Memang orangnya jangan yang terjadi. Orangnya unjuk tak ada ilung makaji. Jom jujur lu pegah baru mandum. Jadi nak pada orangnya nak terjadi pernikahan, itu telefon lu. Sahabat. Yang betul nak jangan unjuk tak si. Ilung betul lah PP. Padahal itulah bahasa dia nyata jak tak si yang peng tertoi 50 nah. Balun depu singoi dah pakai ajak aje ke tati ko mesti jope. Kan aji hana depu dia urang maksiat. IPKJ dia kok saleh urang. Itanya tak depu draw turun halam tu. Iji hana depu. IPK dia urang saleh dah. Ibu nak balik icuk jorok lah tipu kakak pegot. Cuma iji sebagai ikraman orang ke orang yang dizal iji alim haji tam. Itanya draw dengan Allah pada orang pergi haro tu. Mesti jope. Sehingga dia merupa mah hana jarum dah habis betul pelu tu. Dah dia memang hana je ke tak si. Kok peraya masalah aja ke tak si. Peraya tak? Terima kasih. Luar biasa. Man mesti ngong-ngong nak urang pakai je ke tak si munyo je ber den. Belum siapa tu. Iloh ada. Ada pada ganti ni. Nak lain. Kamu dah dulu. Iloh ada den. Ada dia je. Ya. Jadi memang haji mutim kamu ile baru je urang ron tu. Ya, baru je surah muzarat anda dia urang tim. Yang ke. Jadi yang pelai kena peraya head tak terjaga. Tahu pakan orangnya kan nah yang model saksi ya urang merupa-rupa hinan ju. Kasih hak depu kah rumah saksi hana. Cika tu thon yang hinan. Nyoi kota-kota raya ti tukar RBT tu, tukar RBT tukar becak ya. Mau uang 50, mau saksi yuk. Abang fikir lagi yang keun tadi tukang keun. Kayak mana? Sah? Sah. Keun coy 50. Yang mana umpo? Kayaknya ada orang dengar. Ya Allah alam. Nak pertanyaan lain? Pertanyaan kami. Malun terima kasih ya. Good. InsyaAllah. Yang lain? Good. Mudah-mudahan nyo kelibet tanya, bagaimana boleh bahagianya. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Harap diperbanyak maklum dan maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.